ítara Modina Córifor taarif gorér, en gorér, in ki duniyai ahérator mazé honókkan sabut asé, sóab faibo? Kuran hádisor honó dolil asé né ze kena gorí? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor jaza leká diyé, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, añár hañsé ekkán video diyé, kissú cabab ókkol, juwan ókkole fanír mazé sabaha ziyán asé, sabaha, éçe cer gai gaiyóre, ezzon arezzon loiyóre, yáni kúci háci gorér éçe, furtini gorér, añára Rohingya hotát. Te endilla gorí éçe, yáni naat forer, cer forer, Rosul sallallahu alaihi wasallamor modh, taarif. Tará hoódde ki, hoódde endilla goríyore en gorón yián sóab, sóabor ham. En hoiyóre ki gorér, tará maincóre buz der. Te murubbi sábe zanibálla saádde, tará ze dawa gorér, endilla goríyore cer foron, kúci háci gorón, sabahar mazé, masbahar mazé, to yiánor mazé sóab asé buli hoór, yián hoddúr foijjonto sóhi? Ehón añárar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. Hás gorí e mosala yiánor mazé añárattún din buzibálla buli óre basan. Ebbe dure zana foribó. Hámaha moloi sáb óana foribó. Din buzé de, ziba beci mufti sáb, muhaddis sáb, mufassir sáb, dai sáb, beci elóm beci asé, íba beci din buzé, ar gune din no buzé. Yáni, endilla gorí óre hodúne ki goré? Ar zetará fona tona bec no foré, ítarattú din buzái no foribó, ítarattú buza foribó de, zetará beci cíkketa, en ten hoiyóre dhoilla bodhoilla kila kal ókkol añárar somazor mazé goré. Añí hoitam saidde hodin kaida asé, usul asé, zabeta asé, din buzibálla. Añára zodi ciz yiánore muúntu di de óile, honnin bedat, honnin cirik, honnin jaiz nái, honnin jaiz, honnin haram, honnin halal, bebele deke for. Din buzibálla buli óre uslub zabeta óilde, العبادات تتوقف حتى يرد النص على مشروعيتها. Zedún ulama asé, añárar hañsé din ainné, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi aziya foijjonto, e kaida yiánor honikka no intare. Zedún aimma óile hoó, muhaddisin óile hoó, mufassirin óile hoó, kaida yiánor inkar zedún honikka nai. Onnan, العبادات تتوقف حتى يرد النص على مشروعيتها. Ebadot hodin tawkif. Ebadot goríballa nos lagibo, morja lagibo, mosdor lagibo. Córiyot sabet óibolla, córiyot sabet óibolla, córiyot hoiyóre hamin amol goríballa, hoiballa, inor mosdor óilde ki diyan, ekkán mosdor awwal, mosdor sáni. Mosdor awwal óilde ki kitabullah, mosdor sáni óilde ki sunnot Rosul sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam koul, feil, sukut, takrir. In óilde ki añáralla buli dinor morja, Islamor morja, córiyotor morja. Etolla aimmaye arba hoódde ki, córiyot sabet óibolla buli sairgán cizor dara córiyot sabet óde. Zinor adilla arba buli hoó. Sairó imam ettefak adilla arba inor uore. Kitabullah, sunnot Rosul, ijmae umma, qiyas. Añí engori gurai kiyólla hoidde, onoráttu din buzite asan ó fan. Búi ziyán asé, búi hoódin añár decór mazé các goré de, ailla các goré bec buzé hotá iín. Búi yián ebbar sóa foré, ar ebbar sóa foré, ar ebbar sóa foré, faní di biza foré, Abar háñtta mara foré, ebbar duibar, ebbe feikká ói gilé goi, tar bade eçe ruwa rui. Yíayo búi ebbe feikká. Córiyot sabit óibo de sairgán cizor dara, yar baad gule zeto kisím tui dolil diba de goi. Folana buzurgo sábe goijjé de no ze, folana madrasat goijjé de no, folana university baze goijjé, folana ida ase fisa huzure goijjé. Yián din ói no fare. Din hoibolla buli ore sairgán cizor dolil táa foribo. Hoile sátma kitabullah. Kitabullah, Kuran Córif. Kuran Córifor dolil faiyí niki? Halas, añárattú ar sunnotor Rosul ikká zano forer, ejma umma ikká zano forer, kiyas ikká zano forer. Saidde Kuran Córif ma tuáñre hoilam, saidde sunnotor Rosul ere zai. Rosul sallallahu alaihi wasallam koul fel, tokrir sukut ere zai. Saidde ere nai, tar bade ejma umma. Ejma umma hode, sahaba keram okkol, tabein, tabe tabein. Eddur foijjonto tui. Bolke bazke hoódde ki sahaba keram okkol. Unun de ki ejma umma. Sahaba keram. Hode onottú dolil asé na ze? Na. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. رضي الله عنهم ورضوا عنه. تركت فيكم أمرين ما لم تمسكتم به لم تضلوا، كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم." Kiyal goijjó né ki hoiyé? Tóile beca beci dalail okkol asé, "ما أنا عليه وأصحابي." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde Boni Israilor ere hoódde 72 firka ni, hoódde añár ummotor maze 73 firka óibo. Er bútore bekkún ahlun nar illa firqa wahida. وهي الفرقة الناجية. Sahaba keram hoódde ki, "من هم يا رسول الله؟" قال: "ما أنا عليه وأصحابي." Añí ar sahaba keram okkol ze córiyotor maze asé, ze usulubor maze asé, ze manhajor maze asé, yián óilde sahih din. Yar bade hono din ói no fare. Iya 100 bosór bade, 2000 bosór bade, hon buzurgo sahaba din e hotá ekkán nelaiye, hoto kisim akaid, Ashairiya, Maturidiya, Jahamiya, hotoggún akaid okkol asé. Ín onora din hísabe mani no fare. Din hoite adilla arba. To hotá ín engori gura hoite kella, ar muhtarame buziballa saádde, mosbahar maze ze gata duwe duwa, ere hodún sobab okkol lamiyore, ezzone ezzone ceer gaiyore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor tarif gorer, iya to oinno kiyar tarif gorer, yani zinore natiya hoó de eriya. Ín fori foriyore kúci aci gorer. Tóile tuáñra enka goror, hone kiyán hoiyar de, hodin sóab asé. To tuáñttún sóab hoibolla buliyore, ajar asé hoibolla buliyore, foila sátor maze tuáñttún niyotor corot. Zedin amal soleh asé, zinor maze Allaye sóab de, inor maze tuáñttún niyot corot. Hode honottú dolil asé na ze, hone ki hoódde, "Innamal a'malu binniyat." To tuñí zeto sóab hoile, yián tu sóab hoile ói giyé de, sóab zodi no hoita, na bole eneka kúci aci gore dile sobab okkol. Hono sual no asil. To sóab hoi mottor ki sual gori giyé de. To sóab hoite mottor, tuáñttú ki, mane nasta foribo. Iya sahaba keram ókkole goijjé de no foribo. Rosul sallallahu alaihi wasallam koul fel tokrir sukut no foribo. Kuranor dolil no foribo. Adilla arba. Endilla hono buzurgo ókkole goijjé de endilla. Aimma arba goijjé de endilla. Nas, tuáñttú morja táa foribo. Morja sára tuñí sóab hoi no fariba. Zodi morja sára zodi tuñí ciz no sóab hoi dóile, al bid'a mardud. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiye? Yani, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun ay mardud." Añár córiyotor maze noiya gorí age no accíl de ekkán ciz tuñí baraiyóre zodi goró dóile, ode yián ore bedat, yián mardud. Sóhi hádis. Etolla Imam Darul Hijra, Imam Malik rahimahullah, la ilaha illallah, endilla ekkán hotá hoiye, koul yián, e koul yiánor honikka rod no gore. Abar al Islam. Imam Malik yián tuite loiyóre, zedún ulama, mufassirin, muhaddisin, fuqaha, honikka no inkare koul yiánore. Imam Malik rahmatullah alaihir koul. Imam Malik rahmatullah koul ki hoór? فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Yáni Imam Malik rahmatullah alaihir koul. Yáni ítarar, yáni sáhaba keram ókkolor zomanar mazé zodi honó ciz din no accíl de óile, yá yó in din no. Din bolte ebadat. Tuñí óur aqaid, aqida wal ebada. Tuáñr ebadat goitté tuáñr aqida sóiyi ówa foribó. Tuáñr zodi aqida sóiyi no óde óile, tuáñr ebadat sóiyi no óibo. Etolla العبادات تتوقف حتى يرد النص على مشروعيتها. Yián qaida musallama. Te lihaza cabab ókkole din buli hoiyóre, sóab buli hoiyóre, ze harakat tin gorér, ceer fori foriyóre, buijjó né hotá? Yián din Islamor mazé nái, abar Islam. Yián ekkán noiya gorí tará banai, tar baade din buli hoi, maincóre suk bander, yián de asé bedator mazé camil óibo. Allah subhanahu wa ta'ala añára bekkúnore e somosto silsilattú hefazot gorouk. Hás gorí ceer acár maincé fore de, ere ceer beca beci kuffar ókkole jihadot zaibar agottún ikká dikká zaibar cómot ítara hodún nas gawa, yáni nase, gana ga, gana goi ókkol ane, dhul baijja. Inore Rosul, Allah subhanahu wa ta'ala, yáni Kuran córif, والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا تفعلون. Lekin mumin ókkolor torfóttu zodi hono ekiyar modhe goron, tarif goron, kosidar maiddome, buijjó né hotá, yián hono haraj nái, kintu no goron nan afdol beci. Kini ciz yián, ó kuffar ókkolor torikar mazé, cúbar mazé zai fori zagói, من تشبه بقوم فهو منهم. Etolla buli ore, ceer acár ciz ín, hóraf ciz ín, ínottú tuáñra basi táikko, ar de asé hóraf ciz goríyor baade ebadat, ebadator bela buli niyot táka foribo to. إنما الأعمال بالنيات. To tuñí ciz yián goribar cómot tuáñttú niyot gora forer, niyot goille ebadat óibo. To ín, endilla yar agottú hono Islami silsilar mazé asé? Nái to. Ín tuáñra noiya gorí ijad goródde, yiánore bedaat hoódde. Acá gorí eddúr foijjonto añár muhtaram sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.